Vannoi pumpin ahet boxer minthang tah Mary Kom achung thu ina jauvin, ina sei jing uvin, tuni chan geiyin athip pon ahi. Numei ahin, numei a dinga boxer minthang tah, hetthei khat, ama tabang umdoh jou lou. Boxer hon kijilna, kihilna, ahinkho thusim anei. Achung chona jong koima dang hilou, jat dang, nam dang hilou. Ama hi eiho toh kinai khelkhel, Kuki, hichan geiya kineppina, ahilouva le kisonna, ama jeh a kithang-atna lentah inei jing lai uvin, anam sung, ami asa, asumol phouvin, asuminse in, aman ahepha pon ahi. Hiche pohnat umtah khat ahi. Boxer minthang ahung hi masangin, Kuki a kome, Naga a kome, Kom a kome, Mara a kome, Zomi a kome, ajat chom chom asei in ahi. Ahoi chu chu hile Kuki. Hijeh a chu ama hin ahung kisei, ahilouva le ahung minthang masanga chu kineosah tah a ana ham a, kineosah tah a, bitkei cha a, anam sunga aji toh lungmonga ana um ahi, acha toh lungmonga um ahi, ateh le akhang toh lungmong sea ana um ahi. Ahile ipi da, tuni kho a minthang tah khat ahung hi phat na, ima jouse haimil banga um a, gelphalou banga um a, Hindu ho toh kicheng thei ham, Hindu ho toh kicheng a hinkho nom a gaman ham, ji le cha ganei ham, aneh khom adon khom u ham, pohnat umtah khat ahi hiche. Achung thu ijakai tunin sei pou tin, achung thu ijakai amasa a, ahilouva le sotpi tahpi mi tampin isei uvin, news ihin, hoilai lai hin imu gam tauve. Tuni kho a ama chungchang a, eihon athilbol dihlou chungchang a hin, eihon ichih thei diu, ikihildohna diu aumin ahi. Mary Kom chungchang thu hi mi het khat ahiuvin, mi minthang khat ahiuve. Eihon hasei mana phachom ding hilou ahi. A supporter ahauve. Chuteng tahle mi khat hinkho chu isei uva phachom ding jong hilou. Mi khat hinkho a chu kakikumna ding jong hilou ahi. Hijeh a hin achunga hiche khache eihon hasei pou tin, ama vang aman bol ta jongle eiho vang ching thei ute ti khat iseidoh nom uvin ahi. Hiche chu ipi ham? Amasapen a Mary Kom numei ahi jeh in, anumei chankhompi society sunga nam numei, nam nungah, nam numei ching, numei pha, numei inei hovin athah in lungkhai khi pumin nagel u hite. Ahile, iseidoh nom u chu, melhoi tah, ahilouva le natsen natoiya kona, adeh a nungah khangthah hon heu hitin. Inu le pa angsunga kona hung kipenga, ipenna jong chu Kuki nam sung ahi. Kuki mina ihung pen uva, Kuki mina thingam dinga ihung kigot u ahi. Ahile, ahilouva le, iginna itouna jong Kuki gam ahi. Eimi gam ahi. Ahilouva le i society jong eimi ahi, Kuki ahi. Ikikhopna, ineh idonna, jingkah nilhah a ilamlhahna, Kuki gam ahi. Ihung khangtou, ihung khangtou uvin, boltheina, chihna, lettahna inei teng uva le, igamsung u dinmun isumil uvin, i society u, i tribe min u isumil uvin, hiche tampi, mi tampin ibol khel tauvin ahi. Mary Kom in jong hiche chu abol in ahi. Tunin vang eihon bol pou hite, ching thei u hite, tin iseidoh nom uvin ahi. Numei tampi tulai ivetna le hin, pasal jong numei jong um nante, jat dang mi toh kichenga, Hindu toh kicheng dih dih atamin atamin, kol le vai toh kicheng hi atamin atamin ahi. Mary Kom seh ahipoi, Hindu pasal toh kicheng, ahilouva le jat dang pasal toh kicheng, midang pasal dang toh kicheng, mi tampi numei jong aumin ahi. Pasal jong chuti ma ahi, numei jat dang kipuiya, kichenpi a, hitia chu mi tampi aumda pon ahi. Iseidoh nom u chu, mi jinei, mi hitia hinkho man chu, aman abol nom nom bol tante akhoh poi, hijongle ipohnat jal uva iseidoh nom u chu, hiche sangin inam mi ijat chankhompi joh hi kihetpiu hitin, kinailutpiu hite. Chujoh hi hung pha ding ahi, tin itahlang uvin ahi. Abuina chu ipi ham? Jat dang mi ikichenpi uva, alangkhat a pasal hin jat dang numei akichenpi jongle, a insunga akikailutna ama tribe ma um thei ahi. Pasal nop ho vang chun numei in joh ale kaidoh kit hi aboi kit dan chu. Pasal ching vang chu numeinu chu akailutna, ama tribe ma akailutna, ama insung chondan ahila, ama phung le chang a akhum thei ahi. Numei chu chuti lou ahi. Mi phung dang chang ding ahi jeh uvin, mi phung dang a ache uvin. Konkhat chu ivet na le hin, Kol ahi vanga chu Christian le Christian jong ana um nante, hiche chu alangkhat a aphanai, Christian hiding, chuteng tahle hitia chu Pathen thu a kimanchah khom ding, aboina umpoi, iti mai thei u ahi. Hijong hi ahi. Konkhat chu Christian jong hilou, anumeinu chu Christian hi a, ahivanga, ama chu ajipa chu Christian hilou, non-Christian hi. Amanu jong Christian hina dalhah a, a tribe min Kuki min dalhah a, Hindu tribe ma lutna, Hinduism a lutna, Hindu sakho a lutna, hiche chu hi aboi a. Tuchung isopinu ti ding ham, boxer Mary Kom jong Christian ahilouva le a tribe min dalhah a, non-Christian a lut hi. Hiche hi hoilang a vet ham? Igel a le chun pohnat um mong mong hi. Numei tampin tulai a jong, ji le cha nei, tam mi toh kicheng hih mong jongle aboi dan dan chu, nungah tampi in, hitia hin relationship in anei khompi kit uvin ahi. Kicheng mong hih jongle. Hitia chu, jat dang toh kidei a, kingai a, ani ani a hung viral jing, hung viral jing jong akitam in ahi. Ipi mong mong igel uva, inam sung uva hi, i society sung uva, i society sung mi mama toh kisin thei louva, jat dang mi ivet lal gon seh uva, ihiu hitam? Hiche namsung khantou ding seisei ho mama hiti hin ibol nom jiuvin, namsung khantou ding seisei jong leu hen, hitia i um lai chan uva akana ding aumpoi. Khantouna ding umlou ding ahi. Alangkhat a ivet na le chun, midang toh kichen chu ase ahipoi. Midang toh umkhom, midang toh nehkhom, donkhom chu kathu thu ahi iti diu ahi. Amavang midang jat dangte khun agamsung khantouna ding agel uva, agamsung venbitna hoina ding agel uva, amaho le amaho kicheng uva, agamsung population akhansah uva, hiti khu um gam ahitan. Nang le kei vang chuti chu hilou ahi. Ahi chung chona jong jat dang mi, kol le vai mi idei nau hi ipi jeh ham? Sum le pai a ilop jeh u ahi. Sum le pai ideichat u, aneh agou ideichat jeh uvin, kol ikhen pouvin, ahilouva non-Christian ikhen pouvin, sum ijui lut chop jeng uvin ahi. Hitobang in atamjo ahi. Chujongle isei nom khat chu, kicheng a kicheng ding thotho hitah le commitment hoitah nei ngai ahi. Hiche kajipa hi, hiche kajinu hi non-Christian hijongle, Christian sakho a kapuilut nom jeh a, alhagao hinkho kasemtup nom jeh a, kakichenpi hi iti uvam? Lunggel hiche chu inei uva le, hoi chu la, mi kitilkhouna um kit hi. Ahilouva le, hiche kajinu hi Christian ahin, hiche kaji ding pa hi kol hijongle Christian ahin, hijeh a hi kakichenpi hi iti uva le, hiche chu pha ahi. Sum duchat gon seh seh a Christian ham, ipi ham, kol ham, eipi ham, khol dot dot louva hitia imo jot lut jing pau ho aboi ahi, ti iseidoh nom uvin ahi. Sum le pai anei aval, hiche anei agou jong lunglhai jou talouva, aval ahol jeh a Mary Kom jong Hindu ho toh kicheng ahi. Christian a Pathen songpuma, ahilouva le, ahung kipatna chu ivetna le hin, Pathen koma taopuma, hitia chu lolhinna ding ana thum ahin. Ahile ahung lolhin jouva tuni kho a Christian hinkho dalha a, ahin kumkho a Hindu sakho a bohkhup dinga aga kalson doh kiti hi vetna le ngol hoitah ahin, angolna lom lom e o. Hitobang hi i copy kha diu hi tijat aume tin tuni jong ihoulim uvin ahi. Bol pou hite kasopite ho. Bol pou hite o. Adeh a numei nungah ho gelphau hite. Lungset umtah numei hinkho nanei u ahin, midang phung dang chang ding nahiuvin. Hijeh a hi imakho diu alentah vision hi igel pum diu ahi. Sum le pai deicha gunset in i tribe u mansah pou hite. I religion u mansah pou hite, tin ikitem uvin ahi. Hiche jeh a hin tuni kho in Mary Kom chungchang nasatah in khel u hitin, jat dang numei, jat dang pasal, ahithei channa a chu Commitment kicheh tah aum lou va le, holda apha ahi. Commitment kicheh tah nei puma chu ibol jongle apha nante. Eima eisuhset thei ding ahilou phot le, hichepa chu igel diu ahi. Angai jouse, Pathen in phattheina boh tauhen.